film. Apa nih? Ayo kamu ayo kamu yang Pulau Sodol. Ceritanya gimana filmnya? Kamu yang di Pulau Sodol itu kelihatannya. Pulau. Di Pulau Sodol. Terus? Kamu yang cerita aja toh. Terus nanti setelah ayah bilang katanya di Pulau Sodor, terus gimana? Terus udah pesenannya makan. Makan siapa? Dimakan. Yang dimakan, yang memakan apa? Kucingnya makan kalau raksasanya udah pergi pulang ke sini. Yang makan kucingnya apa raksasanya? Raksasanya yang makan. Raksasanya makan apa? Makan nasi kecap telur. Fatih lah itu. Raksasa lah itu. Fatih raksasa jadinya. Iya. Ayo. Di Pulau Sodor yang damai, kereta api mengangkut barang-barang. Tiba-tiba muncullah raksasa yang besar sekali. Raksasanya besar sekali. Raksasanya mau ngapain itu? Raksasanya mendekati seekor kuda. Kudanya ketakutan. Kudanya dan anak-anak ketakutan. Tapi raksasanya kok diam saja ya? Raksasanya mau apa ya kira-kira ya? Coba kita tanyain aja kalau gitu. Raksasa, kamu mau apa raksasa? Mau lihat kuda. Raksasanya cuma mau lihat-lihat. Ya udah raksasa lihat-lihat aja. Kalau lihat-lihat nggak apa-apa. Kudanya nggak akan takut kalau cuma dilihat raksasa. Ya kalau dilihat takut. Kenapa takut? Nggak usah takut. Raksasanya cuma lihat-lihat. Raksasanya kan raksasa baik. Raksasa jahat. Oh, jahat. Iya. Kuda, hati-hati kuda, ada raksasa mendekat kuda. Tuh kakinya besar kuda. Kamu ngapain raksasa? Raksasa jahat dan lihat kuda. Raksasa baik dong. Raksasanya udah jahat. Oh, kok bisa jahat? Raksasanya pulang dulu sampai kesini baru takut mundur sana. Gitu. Oh iya, truknya dimajuin dulu ya. Ya. Dah. Maju ke situ aja dong. Sini, masih mundurin sini. Sini. Nah. Ada raksasa. Raksasa besar. Ada raksasa. Kabur. Truknya kabur.
mundur dengan cepat. Aku dikejar raksasa. Aku dikejar raksasa. Lari lagi sana ya. Lari kemana? Alexander tempatnya. Aku kabur aja, dikejar raksasa. Tuh, raksasanya ngejar lagi. Raksasa, dorong sini truknya raksasa. Ini aku. Truknya dorong ke sini aja raksasa. Udah? Kalau sekarang buat film. Buat film pesawat yuk. Ayo. Nanti kalau ada raksasa, nanti soalnya kaget gitu. Pesawatnya kaget. Ya, gitu. Ayo ambil pesawat. Pesawatnya ditaruh di mana tadi? Oh, ini di sini. Ambilin mati dong. Ini ambil raksasanya. Ini. Semua ini nanti kaget ya. Ya. Pesawatnya besar sekali. Terus pesawatnya di darat aja. Pesawatnya terbang apa tidak? Tidak, karena tidak raksasa. Ada berapa ini pesawatnya ini? Ada 3. Duh, kok 3 tok? Coba dihitung. Ini ada 3. Coba dihitung dulu. Jangan dicungkat aja. Coba dihitung raksasa coba. Jangan. Udah, raksasa siap? Ya, udah siap. Udah, pesawatnya juga sudah siap. Udah siap kaget. Rasanya kan belum muncul. Ini udah muncul. Wah, ada raksasa besar. Ada raksasa besar. Gimana ini? Oh, raksasanya di landasan. Aku tidak bisa terbang jadinya. Raksasa, kamu ngapain raksasa? Lihat pesawat. Oh, rasanya lihat pesawat. Raksasa jahat tadi pulang, malah kesini lagi. Tadi kan udah pulang ya raksasanya ya. Iya, terus habis pulang kesini lagi. Sekarang mau ngapain raksasanya? Raksasa. Lihat pesawat ya, pesawatnya mau diapain? Mau diapain? Mau diapain ya? Nanti semua raksasanya pulang dulu. Nanti kalau mobil-mobilnya muncul, nanti kalau ada raksasa semuanya kaget. Wah, ada raksasa gitu. Oh iya. Yuk, raksasanya muncul. Nah, itu muncul dulu situ semuanya. Yang lainnya juga muncul, sana juga muncul, itu juga muncul, itu juga muncul mobil tendangnya. Iya. Nanti semua kaget gitu. Ya, yuk, udah siap yuk. Raksasa di sebuah kota yang damai. Para warga melakukan aktivitas sehari-hari.
ada supir bus yang membawa penumpang, ada kereta api yang menarik barang, dan ada truk yang mengangkut material-material. Tiba-tiba muncullah raksasa yang besar sekali. Itu muncul dulu ke sana. Apa? Itu mobil pemadamnya kalau muncul ke situ itu juga muncul. Yang anak pemadam yang dornya itu. Mobil pemadam mengetahui ada raksasa yang datang. Mobil pemadamnya kaget. Mobilnya meluncur. Mobil pemadam lari juga. Kemudian truknya melihat raksasa. Ternyata raksasanya mendekati mobil pemadam. Ayo kita semprot raksasanya. Raksasanya kita semprot. Raksasanya kita semprot. Nah, raksasanya kuat sekali. Rasanya tidak apa-apa. Tuh, rasanya kok tidak apa-apa. Kita semprot lagi. Masih raksasa kesini. Iya. Raksasanya kok disemprot nggak apa-apa ya? Nggak pergi raksasanya ya? Iya. Terus saya kaget. Gitu semuanya. Pesawat, bis, kereta. Ini kereta itu. Sama bis, mobil kendaraan sama kendaraan truk. Ayo kaget semua. Kaget. Ya. Keretanya juga kaget. Ada raksasa. Keretanya kabur itu. Ada raksasa. Kendaraannya juga pada kaget nih. Ada raksasa. Udah. Truknya juga kaget. Ada raksasa kabur. Pesawatnya juga kaget. Udah, semua udah kaget. Ini raksasanya disemprot ke. Ayo disemprot pesawat. Pesawatnya mencoba mengusir raksasa, disemprot. Raksasanya nggak apa-apa. Raksasanya nggak apa-apa. Udah raksasa? Belum. Sekarang kita buat film. Buat film. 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 Buat film. Buat film mobil itu yang tadi situ ya. Jadi kalau ada raksasa muncul nanti mobilnya kaget gitu. Mobilnya ditaruh di bawah dulu. Yang dulu ditaruh itunya. Ini mobilnya ada yang di bawah ini. Ini sudah ada yang di bawah juga ini. Yuk. Sama itu banyak sekali. Ambilin raksasa.
Ibu telepon raksasa.